السلام عليكم. هذا الفيديو موجه لتلاميذ ثالثه اعدادي في المسلك الدولي. غادي نشوفوا فيه لو ريزومي ديال لو سيستيم ايمونيتير النظام المناعي. غنشوفوا الفقره الاولى اللي كتعلق بلي ميكرو اورغانيزم اللي هما الجراثيم اولا المتعضيات المجهريه. اذا الجراثيم هي كائنات مجهريه تري بوتي، يعني ميكروسكوبيك، يعني مجهريه لا يمكن ملاحظتها بالعين المجرده. on ne peut pas les observer à l'œil nu. دائما نحتاج إلى أدوات التكبير بحال le microscope اللي هو المجهر. Ces êtres vivants on les trouve partout. إذا يمكن لنا نلقاوهم في كل مكان، على في التربة، في الهواء، في الماء etc. هاد الكائنات يمكن لنا نصنفوها 4 ديال لي جروب ولا لي كلاس 4 كلاس 4 ديال الأصناف. D'abord les bactéries. On a les protozoaires, on a les champignons microscopiques et on a les virus. Donc 4 classes, les bactéries, les protozoaires, les champignons microscopiques et les virus. Les protozoaires نسميوها الحيوانات الأولية، الفطريات المجهرية et les virus ثمات. Alors on peut trouver que quelques micro-organismes sont pathogènes ممرضة et d'autres ne le sont pas ou bien parfois utiles. يعني هناك جراثيم ممرضة pathogène وهناك جراثيم نافعة utile. D'accord? On va voir quelques exemples de chaque classe. D'abord on va voir les bactéries. On trouve des bactéries qui sont utiles et d'autres qui sont pathogènes. Pathogènes ممرضة نافعة. Utile نافعة. Par exemple, les bactéries pathogènes comme bacille tétanique ou la bacille de corps, etc. Les bactéries utiles comme la bacille du lait, par exemple. Pour les protozoaires, alors les protozoaires pathogènes, non pathogènes. Pathogènes par exemple l'amibe, l'amiba. Non pathogènes comme par exemple la paramécie. Pour les champignons, alors pathogènes comme moisissures, les moisissures بحال مثلا les moisissures de pain عفن الخبز. Utile بحال pénicillium qui est un champignon microscopique utile. Pourquoi? Parce que il est utilisé pour la production d'un médicament, d'un antibiotique qui s'appelle la pénicilline. Maintenant on arrive aux virus. Alors les virus, ils sont tous pathogènes. Les virus. Et on trouve différents types de virus. Il y en a beaucoup de types de virus, comme le virus de Corona par exemple, le coronavirus 19, ou là le virus de Sida, ou là le virus de l'hépatite, ou là le virus du rhume, etc. Donc هادو هما les classes الأصناف ديال les micro-organismes. Donc on a dit on a les bactéries, les protozoaires, les champignons microscopiques et les virus. On avait dit que chaque type de ce micro-organisme, il y en a quelques-uns qui sont utiles et les autres sont pathogènes ou bien non pathogènes. Et maintenant on arrive aux caractéristiques des micro-organismes non pathogènes. ما هي مميزات الكائنات المجهرية، هذه الجراثيم الممرضة؟ مميزاتها يعني ما الذي يجعلها ممرضة مقارنة مع الجراثيم غير الممرضة. Alors on a 4 caractéristiques qui caractérisent ces micro-organismes pathogènes. 4 خاصيات أو خصائص تتميز هذه الكائنات المجهرية الممرضة. أولا قدرتها على التكاثر السريع.
C'est la multiplication, c'est la capacité, c'est leur capacité de se multiplier rapidement. Alors, la première caractéristique qu'on a dit, c'est la multiplication rapide. Ou là, التكاثر السريع. Chez les bactéries, par exemple, cette bactérie-là, au bout de 20 minutes, il va donner deux bactéries. يعني ظرف 20 دقيقة هاد لا بكتيري في ظروف ملائمة تتكاثر يعني تنقسم يحدث فيها انقسام وتعطينا بكتيريتين هاد الجوج ديال لي بكتيري يعطينا 4 et ainsi de suite. Alors chaque division on a le nombre de bactéries qui se double. On peut calculer le nombre de bactéries à partir de cette formule-là. Alors n, c'est quoi? C'est le nombre de divisions. عدد الانقسامات. نديرو 2 à la puissance n, جوج أس n، حيث n هو عدد الانقسامات. يعني إلا جينا نطبقو هنايا، إذا عندنا الانقسام الأول هنا، الانقسام الثاني، الانقسام الثالث. إذا n غيكون هو 3. Alors c'est n et 3, 2 à la puissance 3, c'est 2 fois 2 fois 2, c'est 2 fois 2 fois 2 qui est égal à 8. Alors si on calcule, on va trouver 8 bactéries. Chez les virus, comment les virus se multiplient؟ كيفاش كتكاثر الفيروسات؟ فهي تدخل داخل الخلايا ثم تتكاثر مستغلة طاقة الخلية وبالتالي تتكاثر داخلها. La deuxième caractéristique des micro-organismes pathogènes, c'est la sécrétion de substances toxiques ou là de toxines. La sécrétion de toxines. Et c'est quoi les toxines? Ce sont des substances chimiques toxiques. Par exemple, la bacille tétanique, elle sécrète une substance chimique toxique qui provoque la maladie qu'on appelle le tétanos, la kazaz عند الإنسان. Alors, cette sécrétion de toxines, on la trouve surtout chez les bactéries. Et la troisième caractéristique, donc la première caractéristique, c'est la multiplication rapide. La deuxième, c'est la sécrétion de toxines. Et la troisième, c'est la présence de capsules. La présence de capsules. Là, وجود عليبة. وجود عليبة. Alors, on va prendre un exemple. Le diplocoque هي واحد لا بكتيري اللي كتكون دائما على هذا الشكل هذا، جوج ديال لي بكتيري اللي عندهم شكل مستدير بحال هكا كروية الشكل كنسميها ديبلو سيتادير ثنائي. كوك هي يعني هذا الشكل الكروي. شفنا قبيله لا باسيل كيكون الشكل ديالها بحال عصيه يعني طويله. اذا كنهضروا دابا هنا على لو كوك ولا ديبلوكوك. Alors cette diplocoque soit كتكون على هذا الشكل هذا، soit كتكون على شكل آخر اللي عنده une membrane externe يحيط بها غشاء اللي كنسميوه لا كابسول أو لا العليبة. إذن هذه العليبة تجعل من هذه البكتيري تجعلها ممرضة، بمعنى تفلت من الجهاز المناعي وتسبب المرض. إذن وجود هذه العليبة هو خاصية من خاصيات الجراثيم الممرضة، وهذه العليبة خصوصا كنلقاوها عند لي بكتيري. Et la quatrième caractéristique, on va la mettre ici, c'est le développement rapide. Le développement rapide أو التغير السريع، خاصية التغير السريع. لأن التغير السريع نجده خصوصا عند les virus. Donc là, le développement rapide, elle est rencontrée surtout chez les virus. Pourquoi? Parce que les virus كيدخلوا في وسط les cellules، كيتكاثروا في وسط les cellules. Alors ملي كيتكاثروا في وسط les cellules كيوقع فيهم تغيرات. إذا لو فيروس الأول اللي غيدخل بعض الخطرات كيوقع فيه تغير في لو فيروس، إذا كيتغير
لو فيروس، وبالتالي يعني كيصعب على الجهاز المناعي باش يقضي على هاد لي فيروس الجداد اللي تطوروا. اذا هذا كنسميوه خاصيه التطور والتغير السريع اللي كتميز لي فيروس، وكنلقاوها حتى عند لي بكتيري، ولكن بالخصوص كنلقاوها بزاف عند لي فيروس. اذا كما شفنا دابا هنا، شفنا ان الجراثيم فيها جراثيم نافعه، جراثيم ممرضه، جراثيم غير ممرضه. الجراثيم الممرضه لها خاصيات تميزها. الخاصيه الاولى هي التكاثر السريع، بمعنى قدره هذه الجراثيم على التكاثر السريع عندما تتسرب الى الجسم، بحال مثلا لي بكتيري اللي كتكاثر عن طريق الانقسام، لا ديفيزيون. Lorsqu'on on met la bactérie dans des conditions favorables في ظروف يعني ملائمة، تبدأ في التكاثر عن طريق الانقسام. شفنا كيفاش يمكن لنا نحسبوا عدد ديال لي بكتيري en fonction du temps. Les virus قلنا ce sont des êtres vivants، كاين اللي كيعتبروهم des particules، يعني كاين اللي كيعتبروهم كائنات حية، كاين اللي ما كيعتبروهمش كائنات حية، seulement des particules. علاش ما كيعتبروهمش كائنات حيه؟ لان ما فيهمش الخصائص ديال الكائن الحي. الوغ لي فيروس كيتسربوا داخل الخلايا ديال الجسم وكيبداو يتكاثروا في وسط الخليه. اذا كيتكاثروا في وسط الخليه، وبالتالي هذا هو النمط ديال التكاثر ديالهم في وسط الخلايا. كنسميهم سو سون دي بارازيت سيلولير. Alors, ce sont des parasites cellulaires ou كنسميهم des parasites obligatoires أو لا طفيليات إلزاميا. يعني علاش سميناهم طفيليات إلزاميا؟ لأنها لا يمكن أن تتكاثر خارج الجسم، وكذلك لا يمكن أن تتكاثر خارج الخلايا. إذا دائما تحتاج إلى الطاقة للتكاثر، فهي تستغل طاقة الخلية، لذلك تدخل إلى الخلايا. إذا قلنا هاد الخاصية الأولى هي لا ملتيبليكاسيون رابيد، تكاثر سريع. بعض الكائنات بحال دي شامبينيون ولا دي بكتيري تنتج مواد سامة اللي كنسميوهم دي توكسين ولا سمين أو لا سم. surtout قلنا لي بكتيري. quelques bactéries elles ont une capsule, une membrane, une capsule عليبة تجعلها ممرضة. et la quatrième caractéristique, il y a le développement rapide. Le développement et l'évolution rapide, c'est-à-dire قدرة بعض هاد الجراثيم على التطور والتغير السريع مع مرور الزمن. لأن هذه هي لا فان ديال هاد لا فيديو، سي لو ريزومي ديال لي ميكرو اورغانيزم.